a Moris. Ant yer ek zordi, nou finn realiz 185 test e dan sa 185 test la, nou finn gagn set ka pozitif de plis, ki amenn nou a 154 ka de COVID-19 pozitif depi ki lepidemi inn koumanse a Moris, depi ki nou finn depiste premie ka, setadir le 18 mars. Donk, a se zour, nou kont 154 ka de COVID-19 pozitif a Moris. Set nouvo ka sur les dernières 24 heures. Nou ena touzour 1709 pasian, 1709 personn an karantenn e nou ena 142 pasian admi pou COVID-19. Mo krwar Moris pe depas zot tou la. Linn pran nou 10 zour pou gagn nou premie 100 ka. Selman 10 zour pou nou gagn premie 100 ka. E mintnan, nou a 147 ka e nou ena senk dese. Nou gagn de dese dan enn zour yer. Tou bann dese ki nou pe gagne, se bann personn ki lao 50 an. Nou ena de personn lao 70 an, enn 69 an, enn 59 an e la dernie se 52 an. Seki tre komin parmi sa bann personn la, zot ena bann komorbidite. Zot ena diabet, enn parti ena tansion, enn ena malad leker, enn ena diabet plis tansion. Mintnan, kan zot al sipermarse, si posib, zot met enn mask. Si posib, zot ena enn legan, met enn legan. Epi laba, zot bizin respekte tou bann konsign ki bann la pou donn ou. Premie konsign, se ou bizin respekte distans ant ou kamarad. Deziem konsign, se pa vire koz ou kamarad. Ki manier? Kot ou pe ale? Ou res trankil, pa koze, get divan, atann ou tour e rant dan sipermarse. E anmemtan, mo fer zot rapel ki sa sipermarse la pa pe ouver pou shopping la. Sa sipermarse la pe ouver pou zot aste zot danre de baz. Alor, kan ou rantre, ou aste ki ou bizin aste, pa aste bann zafer initil e ou sorti pli vit ki posib. Parski bann sipermarse, se enn plas li ranferme, enn plas kot pa pou ena otan sirkilasion ler e nou pou ena tou sort kalite dimoun ki pou rant ladan. Nou pa kone kisannla ki malad, nou pa kone kisannla pa malad. Alor, si kikenn malad, li larg sa dan ler, sa pou sirkile, alor ou kapav tom malad. Pli vit ki ou aste ou komision, pli vit ou sorti, li bon pou ou e li bon pou ou fami. Kan ou'nn fini aste ou komision, kan ou pe sorti, ou pe ale, pa kalkile pou aret lor semin pou koumans blage ek ou bann kamarad. Sorry pou lexpresion ankor enn kout, parski sa se larealite morisienn. Ou fini aste ou komision, ou al ou lakaz direk, e avan rant dan ou lakaz, ou lav ou lame ek delo savon pandan 30 segonn, rins ou figir bien, tir ou legan, met dan enn bin, e apre ou rant dan ou lakaz. Gouvernman finn anonse ki boulanze pa pou vann dipin a piblik direkteman. Li pou al kwi dipin, li pou al met sa dan swa sipermarse ou bann laboutik. Alor, demin osi, apartir demin matin, nou pou ena bann patrouy, nou pou ena bann polisie ki pou surveye ki fode pa ki bann piblik vinn aste dipin dan boulanze. La, nou pou ena enn konpreansion avek bann boulanze, zot konpran bien, ki pa ouver zot boulanzri pou ki dimoun gagn akse a linteryer. Nou pou ena bann lekip, nou fini donn bann instriksion ki bann polisie pou ale pou chek enn tipe dan tou lil. Gouvernman finn fer enn bon zes, inn donn zot sa sans pou al sipermarse, aste zot bann bezwin kouma bizin. Mwa, mo panse ki zot bizin respekte bann kondision e ed nou fer nou travay. Koopere ek lapolis, nou fer nou travay bien, zot osi, zot swiv le konsign ki nou donn zot, e lerla, definitivman, sa lexersis la pou kapav kontigne. Kote laboutik, piski li pou difisil pou nou met enn polisie devan sak laboutik, nou pou ena bann patrouy ki pou siyonn tou bann landrwa ki nou ena. Pour le préprimaire, la MIE inn deza met lor so website enn seri de program. Mo finn aprann osi ki le Early Childhood Care and Education Authority pe travay lor enn seri de program ki li pou met lor so website e ki li pou rann aksesib aux parents ki oule gagn servi sa bann educational resources la. Pou le primer, bann klas de grad 1 a 6, la MBC, kouma le Premier ministre ti dir au cours de sa dernière conférence de presse, la MBC finn met a nou dispozision kat channel ki pou vinn bann learning channels. E pou bann zelev de grad 1 a 6, a partir du lundi 6 avril, pou ena bann leson ki pou difize par la MBC du matin 8h30 à 3h30 pour les grades, 3h, pardon, pour les grades 1 à 6. E la, pou fer tou bann leson, dapre enn timetable ki la MBC pou fini anonse le jour. Pou le segonder, nou koumans avek les grades 7 à 9. Deza, le minister ena enn Student Support Portal. Set platform ti pe permet bann leson online aux élèves, e nou ti pe dir anytime, any place, at your own pace. Setadir sa bann leson la deza online, me nou pou asire ki sa bann leson la pas a la televizion sur ces mêmes quatre chaînes les après-midi, à partir de 3h. La MBC pou donn bann timing comme il se doit a ler ki pou pas sa bann program la. Li inportan ki nou dir ki tou bann size ki ansegne o nivo du segonder pou ena bann leson sur le Student Support Platform e a la televizion. Pour les élèves de grade 10 à 13, c'est-à-dire ceux ki pou ena pou a la mezon, nou pe servi de sistem, le Zoom e le Microsoft 365, 365, pou asire ki zot res konekte ek zot zelev. A partir du 6 avril, bann profeser, sak profeser, swivan le timetable de lekol, zot pou kapav konekte avek zot zelev e fer zot klas online. E sela, nou pe asire ki tou bann zelev, tou bann profeser, pardon, des collèges privés comme du public, zot pou kapav servi Lofis 365, ki pou permet zot non selman fer bann videokonferans avek zot zelev, me osi load, upload tou zot bann leson ki zot anvi, bann notes ki zot anvi sur Office 365 atraver le Microsoft Teams. Le gouvernman pe donn enn moratwar de 3 mwa a tou bann dimoun ki pa'nn kapav renouvle zot deklarasion a lafin di mwa mars. E sa moratwar la, li pou dire ziska lafin di mwa zin, e kan ou pou al renouvle ou deklarasion, ou pa pou ena okenn sirsarz pou peye, e sa, li pou aplik osi si ou bizin renouvle bann lezot permi, patant ki akonpagn ou loto. Pou fitness, si ou pena fitness, ou kapav roule dan bann sirkonstans exsepsionel pandan sa period de kouvrefe la. Si ou ena enn work access permit delivre par le komiser de polis, pou enn irzans medikal, ou si ou pe oblize al fer bann asa pou bann alimantasion oubien bann item esansiel. Enn dimoun ki pa finn kapav renouvle so lasirans pandan laperiod de konfinnman, de kouvrefe, his or her existing policy pou extended ziska le 30 avril. Savedir, bann dimoun ki pa'nn kapav renouvle zot lasirans akoz lasitiasion dan lekel nou pei pe viv, lasirans pe renouvle otomatikman pou enn mwa, pou ziska le 30 avril 2020.